Hola y muy buenas, mi gente bella, gente hermosa, gente preciosa, gente linda. Aquí hablándoles del santo Jin, el santo Santiago. Y bueno, pues para presentarles el cómo ser tóxico con Rain en Mortal Kombat 11. Y bueno, en Liga de Combate también, que nuestro primer rival es un Liu Kang. Es un Lee Kang, que ya es un como personaje principal, ¿no? Uno de los principales de Mortal Kombat, ¿eh? Toda la vida siendo de Mortal Kombat. Y aquí vamos con Rain, con la variante exactamente de lluvia de terror, ¿eh? Que es la que mejor se nos da. Pa, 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 pa. Aquí vamos, mi gentecilla. Let's go, let's go. La Liga de Campeones que la verdad no fue tan bien. No hubo tiempo de terminarla, de llegar a la posición que se esperaba, pero bueno, se hizo lo que se pudo y de la mejor actitud, mi gente. Aquí vamos de ahí. Le damos una patadita, el 50-50 que se levanta con un golpe, pero le quedamos en el combo y que nos vamos. Nos vamos al Superflex. Que se levanta con su Wake and Bounce. Se levanta con su puño, me agarra y me saca música de la quijada. Viene y me abre, pa. Lo pasamos en el aire. No cae en el truco. Vamos y cae en el 50 y 50. Me agarra y me mete en la esquina, ¿no? Me metió en la esquina. También nos paramos con un golpe, pero no cae. No cae nuestro querido compañero rival. Pa. Vamos ahí, que tampoco ya se la prendió. Vamos viendo que el salto se cubre muy bien el pavito, ¿ah? Pero con los agarres como que no se los ve. Ahí está, intenta agarrarme, pero no le sale. Pero me abre. No nos dejamos de agarrar. Muy mal, muy mal. Muy mal ese movimiento, ese saltito que nos adivina. Que lo vio venir, exacto. Y nos mete un chacazo, ¿no? Bueno, eso se tiene que remontar, muchachos. Se tiene que hacer la remontada. Vamos con los agarres. Un agarre frontal y que no se lo espera. ¡Punga! Ese es el truco de este Rain, que casi nadie se lo espera, que va con la burbuja, pero a tope, ¿oh? Vamos de ahí. Le metemos las pataditas. Le metemos, que no se deja, pero ahí sí, ya lo abrimos y se levanta de nuevo con el Wake and Bounce. Con el golpe me saca música de la quijada, Me rompe la cara. Ay, eso que yo ya lo esperaba. Eso ya se lo veía venir. Pa. El overhead que no se lo huele. Y ahí estamos, gente. Vamos con la igualdad. A ver quién es el que se lleva la pelea. Pa. Sus pataditas que son un poquito molestas. Papá, estamos en la esquina. Pero que nos abre. No nos deja salir de ahí, no nos deja, nos mete presión. Aguantamos la presión que no nos deja, nos quiere agarrar y pa. Ahora tú te vas a la esquina, pavito. Te vas de la esquina, de la esquina no te voy a dejar salir, Nos mete presión, hasta que mete presión duro. Pa. Y pa. Le agarramos. Le vamos, pa. Lo agarramos de nuevo. Si ven que el pavo no está apto para desagarrarse. Bueno, ahora sí ya nos ha metido y ¡pum! Uy, qué mal. Pa. Si no rompía ese combo, me cagaba con el Fatal Blow. Y ahora sí, Pac, lo esperamos, Pac. Y qué buena manera de finalizar un combate con un Brutality, gente. Vamos ahí. Primera ronda para nosotros. Ya saben que en la liga de combate es el primero que llega a 2 victorias. Llevamos una. Let's go. Que esto está prometedor, Tiene un buen futuro estas peleitas. Lo que ya se va a cambiar a su main, me imagino, a su main character. Pero nosotros estamos igual en me parece un nivel considerable. Un Rain que sí se puede defender y dar batalla a cualquiera, gente, a cualquiera. Ahora que se coge el Jax. Jackson Briggs.
Jackson Briggs también es un carácter bueno, la verdad. Tiene sus 50-50, unos agarres pepas y viene con la variante esa de martillo ardiente. Martillo ardiente y experto de lucha. Ese creo que es experto militar, si más no me equivoco. Vamos ahí. A no resguardado. Spag se levanta, el pavito este se levanta, pero ya le conocemos. Nos vamos por un lado y fallo el combo. Pero el agarre no se lo huele. El pavito este como que para los agarres está un poquito quedadito. Pero vamos ahí, aprovechando ahí las dificultades, las debilidades, mejor dicho, de los oponentes. Me mete ese overhead y no lo vi. La verdad es que no lo vi, lo agarramos de nuevo. Lo agarramos, no cae en nuestra burbujita. No se quiere dejar hacer el superflex, pero lo cazamos. Y nos llevamos el round, gentecilla. Vamos, gente. Vamos, veamos qué tal nos sale este pavito ahora. Intenta los combitos abajo, boom. Que no se lo ve, pa, ya te conocemos. Y ahora sí cae en el superflex, toma. Patada round the world, combito con elegancia, papi, con estilo, pa. Y ahora sí somos tóxicos, gente. Give me the crushing blow. Y a la casa, papito, a la casa, papu. A la casa, mi rey. Y para terminar esta rondita con un fatality, pues sí, ok. Para sacarle los ojitos de las cuencas. Y nos llevamos a la casa de trofeo esos ojos, gente. Así que el primer combate de liga de... El primer combate de liga de combate. Valga la redundancia, sí. Nos llevamos las recompensas, que es lo que nos gusta. Que son los incentivos, ¿no? Para mantenerse activo. Siempre activo, mi gente. Siempre. Vamos con el siguiente combatillo. A ver a Griffon. Los nombres de usuarios son algunos llamativos. Vaya que sí. ¿Con cuál nos irá a pelear Griffon? Será con otro Briggs. Que se viene otro Briggs a darnos batalla, gente. La hija de Jackson, Jacqueline Briggs. Veamos qué tal nos trata. Veamos qué tal se porta nuestro oponente. Y seguimos con Rain. A darle caña. Mi Genchi querida. Pimba. Vamos a ver qué tal nos va con este pavo. Vamos, nos paramos con un golpe sushi. No se deja abrir. El pavo este no se deja abrir. Uy, ¿qué pasó? El internet hay un laxito. Le metemos y tampoco cae. El 50-50. Ese 50-50 puede ser agarre o puede ser bien abajo. Pero es súper bueno. Súper buena la variante. Es un personaje que es... Sinceramente es medio roto el Don Rain. Que nos abre. Nos madruga en el aire. Nos madruga el pavito. Toma, le metemos un gancho para que salte, le adivinamos que se viene y con estilo super flex. Con estilo, ¿y qué pasa, papu? ¿Cómo me vas a querer meter el fatal si te meto por abajo la patada? Y te mando para round the world. Uy, me madrugó, papi, ¿vieron eso? Me metió el puño en toda la cara. Ahora te vienes para la esquina, pavo. Y no me saltes, pavito. Uy. Este pavito se adivina bien el overhead. Que nos mete. Estamos aquí acorralados in the corner. Y toma. No se deja. Salta muy bien. Jackie también es un personaje hábil, de los que son hábiles. Porque Jackson sí es un tronco, pero igual si te agarra, te parte, igual que terminó. Uy, caí en la trampa del Fatal Blow. Ahora sí me lo comí entero, boludo. Me lo comí entero.
mí con papas. Con papa, con salchipapa, ve. Bueno, pero no importa, tranquilidad. Estamos empatados y ya el pavito ya perdió el Fatal Blow. Eso es lo bueno de Mortal Kombat. Puedes solo usar una vez ese Fatal Blow. Y ya no, nada más. Lo agarramos, no se lo huele el pavo tampoco. Nos lanzamos al ataque con las pataditas y los agarras. Toma, el overhead, nunca se lo huelen, casi nadie se huele ese overhead. Pero nos mete el compaso, ¿ah? Nos agarra, pimba, pimba. Y nos da una pequeña lección, ¿ah? A ver, que se me calma mi rey, jefe, fiera, mastodonte. Usted se me va a calmar acá. Y nos llevamos del primer set, mi gente, el primer set. Set. Son 2. El primero que llega a 2 ya. Cabe recalcar. Cabe otra vez decirlo, mi Genchi. Ahora veamos, mi gente. ¿Cuál será The Next? ¿O seguirá con el mismo carácter? No, peleaba muy bien con Jacqueline. Veamos. Se me ha ido la capturadora ahí, mi gente, pero no se han perdido de nada. Seguimos de ahí. La mitad de vida que se le va, le agarramos. Uy, papu, ese super flex, que son los que me gustan. Pavo, déjate ganar, pavito, papá. Y eso es. Con esos crushing blows. Es increíble la vida que jala, ¿eh? Es increíble la vida que jala. Pero vamos ahí. Este pavo salta mucho. Lo agarramos. No lo dejamos. Otra vez lo agarramos. Y aquí somos tóxicos. Papá. Y cambiamos a... Le metemos a él en el corner. Vamos. Toma, cabito. Un agarre más y ya estás listo para el Brutality, papi. Brutality, gente querida, gente hermosa. Una buena manera de terminar un combate ganándonos el set. Rain es una máquina, la verdad. Rain es ágil y fuerte, un personaje roto. Me gusta mucho jugar con Rain, la verdad. Vamos. Siguiente combatillo. Ya saben, Rain en modo lluvia de terror. A meter terror y ser tóxicos. Uy. Jade, que es un personaje igual roto. Sumamente roto. Con Jade tú puedes ganar sin ni siquiera acercarte a tu rival. Sin ni siquiera tocarlo. Ya te lo digo yo, gente. Let's fucking go. A ver qué tal nos va con esta Jadecita. Jadeando. Veamos qué tal. Hay angusta, toma. Uy, me madruga. Toma. Que se come todo el combo y el overhead. Le metemos patadita. Uy. Es investida con la patada. Toma, perro. Papá. Los reflejos a tope. Toma. ¿Quién le quieres enganchar? Uy, a mí me adivina y caemos. De gana topamos la tecla y le llevamos al corner. Y no puede ser, me estás jodiendo. Me aplica el Fatal Blow. Y me remonta, pues prácticamente con eso. Me ha remontado. Una laminita al palo. Una provocación. Y vamos de ahí, no caemos en eso. Que la llevamos. Uf. Se levanta con eso, ¿no? Toma. Para que se calme mi papu. Ya no se deja agarrar. Bien. No caemos. Uy. Esa patada y ese overhead que metes es la fucking hostia, ¿no? La cagadísima. Ay, no puede ser.
No caemos en la una, pero caemos en la otra, gente. Y se lleva él. Se lleva el set. Se lo llevó Jade. Pero bueno, vamos. Esto está entero todavía. Falta de madurar. Falta todavía. Falta de crecer. Falta todavía. Let's fucking go. Let's go. Let's fucking go. Let's chucha go. A ver, muchachos. Veamos. Ya tengo idea de cómo juega este pavito llamado Ayangusta. Ah, mete. Toma, lo madrugamos. Que no nos salte, gente, que no nos salte. No me vas a poder saltar. Toma. Uy, otra vez. Uy, y rompo y me meto todo el crushing blow en la panza. Se me vieron hasta los intestinos. Pero vamos todavía, que hay como remontar. Vamos. Toma, me lo como. Parece que ya está perdido esto, pero sí se puede remontar todavía. Esperamos, crushing, give me the crushing blow. Y a dormir, pavito. Remontada. Creíste que te ibas a llevar, ¿no? El set tan fácil, ¿no? Como también el crushing, me lo como. Hay que ponerse nerviosito, porque si no, la mente se pierde y toma crushing blow. Guerra de crushing blows desde ahora. Ah, me hiciste crushing blow, toma otra vez crushing blow. Fucking pavo. Ah, me quiere hacer caer otra vez en eso. Uy, y me caigo otra vez. Que me mete el fatal blow. Ya, pues yo creo que ya me mata con esto. No me mata, pero ya me va a matar. Scar. Es más que seguro. Un pixel me sobra. ¿Qué voy a hacer con un pixel? Es misión imposible eso. Vamos con el tercero, que tenemos que remontarle a este pavito. Pero lo bueno es que ya perdió ese fatal blow roto. Vamos agarrando. No se huele, 50-50 y venga. Y este pavo me quiere hacer caer, pero no vamos a caer. Tenemos mejores reflejos. Y metemos un super flex. Le adivinamos y toma. ¿A quién le querés saltar, pibe? ¿A quién le querés hacer el overhead? Toma. Esta era una guerra de crushing blow que se tiene que terminar con un crushing blow. Ahí vemos el poderío de Rey. Y bueno, gente, empatamos este set. Empatamos estas peleitas. El próximo que gane se lo lleva. El próximo que gane se lleva el premio a casa. Y danza con victoria. Déjame salir con victoria. Jade. Es una cerdita esta Jade también. Y a Ayangusta lo sabe utilizar a Jade. Pero no se lo dio eso de ti. Los reflejos que tenemos. No vamos a caer tan fácil, gente. No se vamos a caer en eso. Pero nos mete igual palito y patada. Palito y patada. Palito, nos prueba nuestros reflejos y no nos deja salir. No vamos a caer, no voy a caer, Ayangusta. Ahora tú te metes en la esquina, Ayangusta, y ahora sí. Esto sí, de aquí no vas a salir, papi, no vas a salir. ¡Pah! Tómalo. Es que piense que uno va a seguir cayendo en sus fatal blows, ¿no? En sus fatal blows, que quitan una vida, pero durísimo. Quitan mucho esos fatal blows. Y lo llevamos, lo sacamos de la esquina. Falla su fatalito. Lo volvemos a meter a la esquina, gente. Uy, ahí se me metió entero. No quiero agarrar, no puede. Pimba. Toma. Y crushing blow. Belleza, y otra vez que caes en el crushing blow del santo, que caes ahí. Seamos tóxicos, suelta veneno, Rain, suéltalo todo el veneno. Y ahora
casi un fatality para terminar esto. Nos llevamos todo. Nos llevamos la victoria. Ya lo Bohemian Rhapsody. Tenga. Pesado, tenga. Lobby, papi, a lobby. A lobby, mi master broster. Ahí estamos, las buenas recompensas. Vamos a unos siguientes combatillos, a ver qué tal nos trata, cómo nos va. Con Mecha Omega. Seguimos con Rain, siendo tóxicos con Rain, La verdad es que contra Jade sí fue tóxico. Como se podrán ver, Fatal Blow seguidos ya al fucking lobby. Vamos aquí. Let's see what happens. Tiri. Ahora vamos a ver qué nos depara esta pelea con Subcerdo contra Subcerdillo. Subcerdo, a ver, veamos qué tal nos va. Bombito. Lo básico de Rain, que es una belleza. Lo agarramos. No lo dejamos que nos haga su barrida, pero nosotros sí le hacemos nuestra patada. Lo mandamos around the world. Y ese overhead también a veces es difícil de ver con Rain. Tiene mucho 50-50 este Subcerdo. O bien te ataca por arriba o bien te ataca por abajo. Tienes que tú cacharle ya. Uf. Ya. Claro que sí. Nos da remontado. Fucking Subcerdo. Con eso sí ya me manda prácticamente a planchar oreja, gente. Pero esto recién empieza. Y hay que remontarlo. Hay que remontar, gente. No hay que darse por vencidos. Pa. Le vemos. Pone a prueba nuestros reflejos, pero le damos una probadita de ellos mismos. Probadita, pa. Y falló el combo. Santo, ¿por qué fallas el combo, santo? No podés hacer esas cosas. Vámonos. Pues esto pinta bien. Y ahí sí, otra vez, mi gente. Se me ha metido un problema en la capture. Pero bueno, nos hemos llevado el round. Eso es lo que importa, mi gente. Y nos mete un rushing, un uppercut en toda la cara. Esperaba el pavo esperaba que rompa el combo para meterme la patada en el pecho, pero no caímos, gente. Ya me la dolía. Ya en ese sí caímos, pero en el overhead no. Pero falló de nuevo el combo. No importa, lo metemos desde aquí. No lo dejamos salir, mi gente. No lo dejamos salir y ya lo matamos, papi. Morite, Subcerdito. ¿Para qué te traje? Let's fucking go. Seguir demostrando las habilidades de Rain. La cerdería de Rain, porque sí, como ya reconocí, es un personaje un poco roto. Pero que es lindo de usar, tiene unos combos chéveres, de eso que te manda de un lado para el otro. Te manda de un lado y vos sales por otro. Y te sigue castigando. Elegante, vamos con Subcerdo. Se levanta con una patada que me pega en toda la cara. Esos overhead también son efectivos. Un pequeño saltito para meter una patada que te cagas. El overhead, lo como. Mala esa acción, Lo vamos haciendo y me jalo otra vez. El combo. Ya despabila, pavita. Pam. Está haciéndolo. No nos dejamos de agarrar. Y la puta madre. Con el poco de vida que tenemos, nunca es tarde. Pero bueno, en esta ocasión ha sido tarde ya. Se lleva nuestro amigo Mecha Omega, se lleva su round. Tenemos nosotros todavía mucho que dar. Como ya les digo,
Ahí es donde más se tiene que uno concentrar. Y tómala. Te metemos, no caemos en tu trampita para abajo. No vamos a caer. Ya te conozco lo que sabes hacer, Fabito. Pero sigo fallando los combos. Y eso me preocupa mucho porque... Ay, no caemos en esa cosa de los overheads. Y si caemos en el de abajo, Dios mío, se está complicando esto. Este pavo se lo quiere llevar. El subcerdillo. ¿Por qué? Que no da el uppercut, señor Rain. No me jodas, me agarró y me mete un crushing. Mira con cuánto me quedo, con un pincel, pero pa. Joder, una remontada. Mira que es eso, si es medio de un píxel esa basura de vida que me quedó, pero aún así da gusto, la verdad, da gusto a veces ganar así. Toma, no se percibe ese le repetimos la dosis. Ahora sí vamos a ser tóxicos, nos mete uppercut. Tómalo, gancho, el uppercut. Ya no nos comemos de sus overheads, pero nos comemos del uppercut de mi pavito amigo, no fuck. O vienes por arriba, vienes por abajo, nos prueba. Toma. Por abajo no, papi. Por abajo no. Tómalo. Let's go to the corner. ¿Pero qué quiso hacer? Tómalo. ¿Qué quiso hacer? Ni yo me esperaba ese ataque de mi amigo Mecha. Mecha. Un fatality para terminar la pelea. Nos llevamos los ojos de regalo y de trofeo. Así es, mi gente. Ha sido un buen video. Lo dejamos aquí. Y esperemos que haya sido de mucho gusto y de mucho agrado para ustedes. Estoy empezando en esto. Y la verdad es que espero que sigan habiendo combatillos. Ya saben, si es que alguien se anima al jugueteo, agregarme. Y ahí nos vemos, mi gente hermosa. Besos y abrazos. Caricias y ternuras. Chao.